Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ ve laꞈ taw peh awˬ hk'aw lo awˬ k'awˉ ce lo shu cuˇ htaꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ maˇ heˆ k'o, shu cuˇ htaꞈ keu-a ve g'a hkanˍ ve chaw maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve shu cuˇ htaꞈ keu-a ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. A nyi oˇ ve te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Nawˬ nyi heˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh hkanˍ taˍ ve chi yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, yawˇ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, bon hkawˇ chi hk'e te k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, nawˬ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, chaw miˬguiˬ hk'oˆ chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve chaw chi awˬ maˇ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a hk'e le hpehꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve, yawˇ awˬ pon g'aꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi. Yawˇ ve a loˍ aꞈ htaꞈ g'aꞈ maˇ ca ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ma. Laiˉ ceuˬ kaˇ te ve, yawˇ aꞈ maˇ ca ve, yawˇ a loˍ aꞈ maˇ te ve, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ ve biˇ sheˆ-oˬ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hk'a biˇ tawˆ la ve chi ve htaꞈ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ tsuhˇ baˬ ve awˬ nyi gaˬ la yoˬ k'oˆ ve, a miˍ toꞈ baˬ tuˬ ve awˬ nyi gaˬ la la yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ ve ceˇ mehˍ. Dawˇ law taˍ ve hk'e g'a ve yoˬ. Yaˇ paˍ dawˇ law taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˬ maˇ yonˍ ve dawˇ leh awˬ hk'e, maˇ yonˍ ve dawˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo shu cuˇ htaꞈ keu ve g'a hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve yoˬ. G'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'a awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Hk'a lo chehˇ htawˇ, teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ veuˇ htawˇ nyi ma lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ teˇ geh ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ve chi awˬ hk'e, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chehˇ ve chi nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htaˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve iˉ kaˆ shaˉ shuˍ ve ceˇ. Aˬ miˍ haˉ teˇ pawˆ co ha paˉ awˬ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ le le co ha hpawˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ha leh hkawˇ te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve chi ve aꞈ, nawˬ hui aꞈ awˬ tehˬ ma yaw laˇ maˍ laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'e g'a te gu cawˇ ve le. Nawˬ ve awˬ to teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ g'a te. Nawˬ ve awˬ to teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh peuˬ ve chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ g'a ngawˉ piˇ mehˍ, yaˇ paˍ awˬ k'oˆ laˇ ve. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'e co co nawˬ hui a shaꞈ g'a maˇ g'a teꞈ chehˇ ceˇ. Iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ daꞈ ve, Teˇ hkui teˇ kaꞈ mehˉ k'ai g'a ve, suh k'ai g'a ve awˬ to teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve, yawˇ ve awˬ pon kanˉ te tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve teˇ nyi le le mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw gu taˍ hehˇ taˍ ve chi maˇ cawˬ lawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ leh teˇ nyi le le kanˉ te chehˇ ve chi chaw yaˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a shaꞈ chi iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve mehˉ k'ai la k'o, hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le ce k'oˆ ma. Nawˬ maˇ gu maˇ hehˇ a ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ nawˬ maˇ te ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ g'aꞈ ca ve, chi ve mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'aw lo k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve meh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co ha. Yaꞈ nyi a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te a leh, ngaˬ bon yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve ce, ngaˬ Yeˍsuˆ yaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ k'o maˇ te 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 leh awˬ hk'e ve kanˉ maˇ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'e le a shaꞈ chi leh la k'o, teˇ hkui teˇ cawˬ haˉ tiˉ mehˉ ve k'o, yuˬ hk'aw k'o, nawˬ ve co ha lehˬ suh kuiˬ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve meh. Yawˇ ve awˬ pon kanˉ maˇ te ve lehˬ, yawˇ geh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a mawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaˇ yawˇ ve kanˉ te tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Yaꞈ nyi awˬ co-e, Awˬ ha hpu awˬ co-e, Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ ve ceˇ. Nawˬ hui a shaꞈ chi awˬ hk'e leh k'ai ve hpawˇ teˇ chehˇ ve, nawˬ nyi a shaꞈ chi leh k'ai hpawˇ teˇ chehˇ-oˬ ve ceˇ k'oˆ a. Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Awˬ ha hpu awˬ co-e gaˬ la-oˬ ve ceˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ leh kanˉ te chehˇ maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve awˬ to k'awˇ leh nawˬ k'ai tuˬ leh laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, nawˬ suh k'o hk'aˬ lo k'ai tuˬ le, co ha hk'aˬ lo k'ai tuˬ le. K'oꞈ e ve aˉ hk'aw lo g'a jehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ ve le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yawˬ g'a tuˬ ve kanˉ te ve maˇ heˆ k'o, kanˉ maˇ te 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 leh awˬ hk'e, awˬ yawˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Kanˉ te htaˇ leh awˬ yawˬ g'a ve, nawˬ kanˉ te htaˇ leh g'a hpfuhˇ g'a ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon kanˉ maˇ te leh, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o, oˇ ve ceh g'a ve yoˬ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Nawˬ ve co ha chi dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ veuꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve, nawˬ nyi a te hpanˍ ve, a hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ pon kanˉ te tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ Awˬ ha hpu awˬ co-e Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh, kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˇ la tu la loˬ tehꞈ k'oˆ ve meh. Zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ-oˆ ceˇ, nawˇ la tu la-oˆ ceˇ teˇ g'aˇ le le. Yawˇ ve awˬ pon kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Nawˬ nyi heˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ choˬ lo oˇ lo cawˬ maˇ k'oˆ ceˇ. Awˬ ha hpu ve bon yehˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw cawˬ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve yaꞈ puiˉ g'aꞈ. Nyi ma hpfuh nyi ma kehˬ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ g'a mawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aˇ teˇ pawˆ chi ve maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma hpfuh nyi ma kehˬ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ nyi heˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, hk'a dehꞈ gu te tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ gu te ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo te yaˇ ve maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw yehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ k'o awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kanˉ te ve hpehꞈ piˇ-oˆ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a maˇ va va k'o, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ maˇ te k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lo lehˬ aˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ maˇ te ve lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lo lehˬ aˉ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa neˇ lo gaˬ peuˬ k'oˆ ve, awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ, awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chi ve lehˬ, chi ve teˇ maˬ yoˬ hk'aˬ htaˇ g'aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ maˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ yanˇ Awˬ ha hpu awˬ co-e, Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˬ tehˬ ma dawˇ law taˍ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e Awˬ ha hpu awˬ co-e, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu awˬ co-e gaˬ-oˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ lo chehˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ chehˇ taˍ-oˬ ve yoˬ. Hpehꞈ la biˇ la chehˇ ve htaꞈ g'aꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh Liꞈ hpu henˇ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve ceˇ. Maˍ baˬ te baˬ ve ceh tiˉ taˇ te chehˇ-oˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ k'o, oˇ kaꞈ maˍ baˬ ve ceˇ k'oˆ ve, maˇ doˆ keu pfuhˇ a leh kanˉ maˇ te, a shaꞈ maˇ g'aꞈ te. Kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Doˆ keu a leh nyi ma hk'aw doˆ keu a leh kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ henˇ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, mui chehˇ a maˇ k'oˆ, nawˬ saˍ laꞈ te chehˇ a maˇ k'oˆ, mvuhˇ leh mui leh yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve ca te-oˬ. Nawˬ hui k'ai leh te chehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ lo teˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ te k'ai teˇ chehˇ a leh awˬ hk'e, piˇ htawˆ ceh veh daꞈ chehˇ ve ceˇ, piˇ htawˆ ceh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˍ. Hpeu lawˇ ceh veh daꞈ chehˇ ve, piˇ htawˆ hpeu lawˇ mui kuiˬ caˇ kuiˬ ceh veh daꞈ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Mvuhˇ leh miˬ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. Taˇ co chehˇ-oˆ, taˇ zuhꞈ chehˇ-oˆ. nawˇ la tu la leh awˬ hk'e kanˉ te ve, awˬ yanˇ kaꞈ awˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehꞈ awˬ na hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve hk'e le nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Yaˇ paˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'a kaˇ ve chaw kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ yaꞈ nyi chi hk'e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ co co cawˬ piˇ-oˆ. A menˍ.